Commilitones, in nomine Caesaris, avete! Romanus sum civis, decimum Helvidium Rufum vocant. Millesum ex legione tertia decima gemina. Et huc vos alloqui machina temporis ut vocatur. De triumpho de columna Traiani, deque Lorica et armis Romanis. Triumphus quid est? Triumphus scilicet est magna decursiu militum millenis millidibus per forum Romanum per urbem Romam usquead Capitolium perveniunt. Et cuius causa ita facimus imperatoris gloriae causa multi duces antiqui Romani ut vos digidis Romani mei sunt scilicet multi duces in seclo Caesaris Gai Iulii Caesaris triumphos habuerunt. Ipse Caesar non potuit. Ille Gallos vicit, Pontum vicit, Aegyptum vicit, Africam vicit. Nurus triumphus Caesari, Caesar tandem quadruplum habuit triumphum. Et ende ille sagacior, et dignus solo ille decrevit meliorem faciendam urbem Romanam. Consules sunt, senatores sunt, tandem vero est imperator. Imperator erat, ille dux qui vicit, iam unus est imperator in meo seclo. Quod est apud vos, post Christum natum, quisquis sit, in saeculo altero vel secundo. Imperator meus est gloriosus Caesar, Nerva Traianus Augustus, vos Traianum vocatis. Et cur triumphavit imperator meus, bella Dacica gessit. Bis Dacos vicit et cum non intellexerunt se victos esse, oportui Traianum alterum vincere eos. Et vicit. Cum mea legione. Legio tertia decima, ipsa legio, quae cum Gaio Iulio Caesare trans Tiberim Romam petivit, Romam meliorem facienda. Ut factus, et tende ipse cum Caesare meo nomine Caesaris iterum fecimus. Et sic Traianus auxit confinia imperii ad limites maximos. Et tacis victis opes divitias summas attulit Romam. Et potuit sic forum novum aedificare, forum Traiani. Auctor Apollodorus Damascenus. Est lepitus vir Graecus tamen. Hic vero glores veri non videntur, eo. Quod ecce ut fuit, ut est ego ex illo saeculo verio. Ego vidi nuper, ecce pulcherrima columna Traiana, coloribus per multis instructa, sunt bibliothecae, ambae, ancipites. Et dum ascendis potes legere, potes videre
zooforos, singulos, et intellegere bella nostra, quibus vicimus dacos. Sunt 1500 zoofori, es multa. Et qui videmus, certe videmus, dacos victos, videmus etiam legionarios munere fungentes. Et columna ipsa habet unde triginta massas marmoreas. Es constructio pulcherrima, sed comista video horreo, ubi sunt colores, vae vobis barbaris, quid fecistis columnae nostrae, pulchritudo deest, pulchritudinem perdidistis, altitudo, centum tredicim pedes, scitisne quo pacto ego meminerim, quin legione terte decimas. Signum Traiani, in meo seclo, in summa parte est, nescio qui Cyrille, sed imperator Traianus, oportuit esse illic, perdidistis eum ubi est Traianus meus. Eu statua perdita a vobis est. In initio, in fundamento, videmus Deum fluminis Danui, qui certe favit coeptis nostris. Sic vicimus, ecce transimus, ego sum ille tertius all'aeva. Et transimus Danuvium, primores tacos capite, damnavimus, vade iucundum filit. Ecce, quo pacto oportet, mente fingere, cum vos non possitis ad meum seclum redire, ecce colores, es columna vivida, et facere lectu. Hodie, uno colore non facere intellectu. Videmus etiam legionarios ut me in columna, etiam hanc loricam gerentes. Et quid sit nomen huius loricae? Haec est lorica. Quid sit nomen huius apud vos? Segmentata. Apud vos, haec lorica, vocator lorica segmentata. Cupidis nescire quid sit verum nomen? Est res arcar imperii, non licet vobis scire, secretum nostrum est. Sed vos, videlicet, vocatis, eam loricam segmentatam. Cur, quia? In parte segmentata est. Perspicaces estis. Segmentata est. Quot in parte est divisa est? Una, duas, tres partes divisa est? Videlicet, artem mathematicam ad has provincias non pervenisse, quadraginta partes. Lorica segmentata, apud archaeologos vestros, tupi sunt vari, quatuor, apud nos alii sunt sed utamur vestro. Hodie. Ego hodie gero id quod vocatis corbridge tubus a. Forma similis est, corbridge tubus b, ad qualia neus tead et calcriese. Et his sunt tipi quos vos novistis. Extat, etiam apud nos lorica hamata.
verum nomen non dico, vos id hamatam dicitis, quod hamas anellos habet, millenos. Est commodum, sed malu ipse loricam segmentata. Quia, si utimur, Gladio, hamata si habes, ictus sic, bene protegit, sed sic minus, et haec causa cur, mi placet, lorica segmentata. Ad aures dictunst, allatunst, postros meos, tertio seclo, exeunt, non iam ulti lorica segmentata. Hoccine verunst. Quad est causa? Volem scire et ipse, bene rogatis, quad est causa? Non iam ulti lorica segmentata, tertio seclo exeunt, audive aerumnas multas factas esse in eo seclo, sed etiam fortasse quia difficile est curatu, ut solet bini milites, bini legionari debent ponere in numeris. Loricam hamatam solus indure potest miles. Diciturque, apud vos, qui dubitant, hanc loricam non adibere milites solitos, tantumudo ad triumphos agendos. Reapse, sic putatis, quia difficile curatust, tamen est utilis lorica, dica ipse magis utilis, quam lorica hamata. Certe utimur ac lorica, certissime, et si dubium est apud vos, apud me, nihil. Scutum quadratum imperiale, videtis. Testudinem ut vos digidis, possumus facere, multis militibus una. Valde iucundust, segitae multae volant, sed nos tangere non possunt. Scutum est praesidium primum militis, et scire uti est magni momenti. Caput tegit, suram tegit, et aliae partes bene proteguntur lorica. Pilum est telum primum et maximi momenti militi. Cum ad hostem adimus iacimus pilum, pars extrema pili flexibilis est. Init scudo hostis flectitur et tendes ut istos stupidos davus. Debent iacere scuta et nos gladiis impetum facimus. Volvi hodie vobis mostrare pilum, sed intramine subterraneo fas non erat. Quod doleo. Sed, credete mi, maximi momenti est pilum. Cingulum certe bene tecit inguend, sed etiam est aliquid ornamenti nobis. Cum nos milites inter cives Romae, Aquileia exempli gratia imus, vestis solitas gerimus, sed cingulum quoque, ut alii cives sciant, nos legionarios esse, est lotum. Gallia.
bene protegit collum, genas, frontem, ascumides, novistis eam esse Galliam Gallicam vocatis vos. Sine his vocatur saepe Gallia Italica. Et iam, o barbari, scitis aliquid de triumpo de columna Traiana deque armis Romanorum. None oblectamini? Gratias amici mi nomen est Lucius et hic finem facio. Summas gratias vobis ago.